Hnub thib ob nyob rau ntawm Denver uas yog First United Hmoob Alliance Church, yog hnub Sunday lub 6 hli ntuj vas thib 24 xyoo 2018. Lub sij hawm no yog thaum sawv ntxov peb tab tom koom nrog First United Hmoob Alliance Church hnub lub service. Yog li ntawd peb yuav mus nrog lawv pe hawm Vajtswv nyob rau hauv ntawm lub church no qhov no. Cia ua ntej kuv mus ces ib tseem tsis tau los zaum no ces kuv tuaj nrog neb nyob tau ob hnub no mas kuv zoo siab kawg li thiab. Thaum hnov hais tias nej tuaj no mas peb zoo siab kawg li. Txom txais nej tu vaj tu tsev nqus vaj nqus tsev kom make sure nej tuaj txhob muaj pluas tshauv rau nej thiab, peb zoo siab kawg li. Ua Vajtswv tsaug uas nej kuj muaj lub sij hawm tuaj xyuas peb thiab ces thov Vajtswv foom koob hmoov pub rau nej sawv daws. 33 lub xyoo dhau los mus lawm kuv tau tuaj koom hauv paus koom Hmoob lub rooj sab laj txwm xyoo nyob rau pem North Platte lossis pem Maranatha Bible Camp. Kuv thiab peb ob peb tug phooj ywg kuj tau los xyuas peb hauv paus koom Hmoob qhia txoj moo zoo lub office nyob rau pem Brighton pem no. Dhau li ntawd lawm ces kuj tau rov qab mus rau California lawm. Xyoo 1998, yog yuav muab hais ces tam sim no ces tau 20 lub xyoo nkaus. Kuv kuj tau los ua xib fwb nyob rau hauv pawg ntseeg, ib pawg ntseeg nyob rau peb lub zej lub zos no. Los nyob tau plaub lub xyoos ntau kuv kuj tau ncaim tau tso pawg ntseeg tseg thiab rov qab mus kawm Vajtswv txoj lus ntxiv. Tom qab ntawd kuj los mus ua xib fwb rau ntau lossis rau ob pawg ntseeg ntxiv. Ua Vajtswv tsaug lub xyoo no peb cov laus nyob rau Saint Paul Hmoob Alliance Church kuj tau npaj siab hais tias cia peb tuaj xyuas peb hauv paus koom Hmoob qhia txoj moo zoo, thiab peb yuav tuaj coob. Ces yog ntawd peb yuav tsis muaj chaw pw, rau qhov cov laus ces ua li hais yeej tsis muaj nyiaj yuav mus xauj hotel pw thiab ces peb tias yog ntawd ces peb twb tsim muaj phooj muaj ywg muaj pawg ntseeg nyob rau hauv no lawm ces cia peb thov lawv peb tuaj so hauv pawg ntseeg. Peb kuj tau ua ntaub ua ntawv tuaj thov pawg ntseeg First United Hmoob Alliance Church ntawm no. Ces kuv kuj zoo siab rau xib fwb nrog rau cov txwj laug lossis cov tsav xwm pawg ntseeg nej sawv daws kuj zoo siab thiab txaus siab cia peb tuaj nrog nej pw hauv nej lub vaj lub tsev lub tuam tsev no mas yom. Ces peb kuj tuaj nyob, yog yuav hais ces peb tuaj nyob tsib rau hnub no peb yeej nyob hauv nej lub tuam tsev no xwb. Zoo siab kawg nkaus li pawg ntseeg nyob ntawm no, nej qhib qhov rooj thiab nej tseem ua zaub ua mov ua noj haus tuaj rau peb noj peb haus thiab. Peb zoo siab kawg li, peb zoo siab tias vim peb txoj kev phooj kev ywg txoj kev sib hlub kev sib raug zoo nej thiaj pub vaj pub tsev rau peb tuaj nyob thiab. Peb cov laus nyob rau Saint Paul ces peb yeej txhua txhua xyoo npaj txoj hau kev rau sawv daws mus ua si xyuas teb xyuas chaw, txawm yog mus tsis tau deb los peb yeej xyuas ze, peb yog mus tau deb no los peb mus xyuas deb tib yam nkaus ntawd thiab. Xyoo no peb kuj txiav txim siab tuaj xyuas pawg ntseeg ntawm no thiab ho tuaj xyuas peb hauv paus koom Hmoob thiab peb ho tuaj xyuas lub teb chaws ntawm no thiab, rau qhov peb cov ntseeg nyob rau pem ces peb yeej tuaj teb chaws Amelikas ntev lawm thiab, tiam sis mas peb kuj toj roob hauv pes tsis muaj zoo li nyob ntawm no. Ces yog li ntawd kuv tias kuv twb nyob tid dua los lawm ces kuj yog ib lub teb chaws zoo zoo nkauj kawg. Peb tsis yog mus xyuas hauv paus koom Hmoob xyuas peb cov ntseeg xwb, tiam sis peb yeej mus xyuas tej toj roob hauv pes thiab. Ces yog li ntawd peb thiaj li sau npe mas thaum ntej yog peb 90 tawm leej npaj siab yuav tuaj xyuas, tiam sis mas thaum txog thaum kaw ke no ces peb hnub uas peb sawv kev no ces muaj 64 leej yog cov txiav txim siab tuaj. Peb cov tim no ces yog cov uas los hu nkauj xwb, tiam sis tshuav cov tsis hu nkauj nyob tom qab thiab. Tiam sis peb tuaj zaum no ces peb tuaj 64 leej tuaj xyuas pawg ntseeg thiab tuaj xyuas hauv paus koom Hmoob thiab xyuas toj roob hauv pes tim no no mas yom. Ces peb kuj zoo siab tias tag kis peb tseem yuav nrog nej pw ib hmo ntawm no, tag kis kaj ntug ces peb yuav mus xyuas hauv paus koom qib siab thiab ua si rau sab nrad ces peb mam rov qab los pw ntawm no thiab. Yog li ntawd yog nej cov ntseeg leej twg muaj sij hawm no los ho tuaj ntsauv peb rau yav tsaus ntuj thiab tib yam nkaus ntawd thiab. Zoo siab ntau peb tuaj ntsib nej hnub no, peb yuav hu ib zaj nkauj rau nej mloog thiab. Cov ntseeg sawv daws, peb yuav tsis muaj sij hawm los mus tso cov video peb mus thaij los yog hais tias broadcasting live from YouTube nyob rau nram First United Hmoob Alliance Church nyob rau Denver rau nej saib. Yog li ntawd peb nqua hu nej mus saib nyob rau hauv YouTube los yog nej mus ntaus ntawm peb qab website hais tias Saint Paul Hmoob Alliance Church ces nej mus pom lub 6 hli ntuj vas thib 22 thiab lub 6 hli ntuj 24, ces nej mus nrog peb saib nyob rau hauv YouTube xwb, peb yuav tsis muab coj los tso rau ntawm daim video no. Thov Vajtswv koj foom koob hmoov zoo pub rau peb cov phooj cov ywg cov qhua kws tau tuaj nrug peb koom hnub no, foom koob hmoov pub rau puab es tau txais koj txhua koob txhua hmoov nplua mas, puab kev noj nyob kev tsaav tsheb kev moog ua si ncig toj roob hauv pes mus rau qhov twg, kom hum tej fuab tej cua, txhob ntsib kev mob kev nkeeg kev nyuaj sab ntxhua plaws. Cov txwj laug mam li coj peb tawm no, nam xub nrog qaab tuav hab yuav suam meb lug hab tes meb coj puab ua ntej mus noj mov. Peb teeb rooj rau huv tsev hab rau nraum zoov hab, tes leej twg xaav noj nraum zoov saib fuab cua los tau, nyob huv tsev los tau le, peb free. Tom qab Sunday service worship tas lawm peb tau tawm mus sab nraud peb mus thaij duab nrog ntawm First United Hmoob Alliance Church lub church yog nram xais nyob rau ntawm front kiag no. Yog li ntawd tag nrho nej pom cov hnav tsho nraub ntawm no yog peb cov laus tuaj ntawm Saint Paul Hmoob Alliance Church. No, how did you, Mom, your mom's camera died. You want to stay in the room. Yeah, no. So don't be complaining if you don't go swimming. Yes, you too. Ok, yuav no xwb mas. No yog pluas mov peb noj ua ke nyob rau ntawm First United Hmoob Alliance Church yog hnub Sunday, lub 6 hli ntuj vas thib 24 tom qab kev pe hawm Vajtswv tag. Koj hu cas? Kuv hu Nam Vas Ntxoov Yaj no. Los, ok. Ces tus no yog koj tus quas yawg. Peb cov laus tuaj pem Saint Paul Hmoob Alliance Church tuaj rau hauv nej lub church no, nej tos txais peb, nej xav li cas xwb? Zoo siab kws nej tuaj rau hauv peb lub church no mas. Peb yeej zoo siab tos txais nej kawg. Ua tsaug ntau na. Nej ho puas txhawj puas ntshai li cas li thiab yog peb tuaj no? Peb tsis txhawj tsis ntshai li os. Peb tsis txhawj tsis ntshai. Zoo siab kom nej tau tuaj xwb. Qhov no koj noj dab tsi no? Noj nqaij, noj ntses, noj qaib ci qab kawg li os. Koj puas zoo siab thiab? Zoo siab tshaj plaws li os. Ua tsaug na. Pluas mov no koj noj no koj puas zoo siab thiab? Zoo siab kawg li os, noj zaub ntsis taub, noj nqaij ntses, nqaij qaib ci, txhua yam mas qab kawg nkaus. Peb pawg ntseeg kuj tuaj ua nej leg thiab kuj tuaj ua rau ib qho rau nej kev nyuaj siab thiab. Peb tuaj coob coob no koj xav li cas xwb? Tsis ua cas, rau qhov peb xav xav pum mej hab ces tej nuav los puav leej yog mej ua ne. Yog ces zoo siab ntau kawg, zag nuav mej tuaj coob coob hab peb tau sib ntsib, xav tau pum ntsej pum muag, yog ib qho kawg zoo hab ua Vaajtswv tsaug. Koj xav li cas xwb? Peb cov laus tuaj pem Saint Paul Hmoob Alliance Church tuaj rau koom nrog nej lub church no ne, koj ho muaj lus dab tsi hais rau peb cov tuaj koom tsis tau hnub no, cov nyob pem tsev lawv kuj xav pom hais tias saib nej peb tuaj koom rau nej no nej ho yuav faj me ntsis lus dab tsi mus pub rau lawv cov nyob pem thiab? Yog zoo siab ntau, mej ho tuaj koom ntsug peb nyob no hab, tab sis mas peb kuj tuaj tsis coob hab, mej tseem tuaj coob zog suab, txawm tas cov tuaj tsis tau los peb zoo siab, peb txaus siab tas lwm zag peb tseem tau sib ntsib ntsej pum muag tuaj koom ua ke hab, zoo siab ntau mej tuaj koom peb. Ua tsaug na. Yog zaub qiag no na, seb pom cov no ntau kawg nkaus nyob rau tod. Cov no yog nqa pem Saint Paul tuaj los? Ok, nyob zoo, peb pawg ntseeg nyob rau Saint Paul Hmoob Alliance Church kuj tuaj koom nrog rau nej hauv no thiab, koj xav li cas rau peb pawg ntseeg cov laus tuaj pem tuaj hauv no? Peb zoo siab heev li kws mej muaj cov program kws zoo li nuav, coj cov laus tuaj ncig li nuav, yog qhov zoo kawg li. Peb tseem xaav tas peb yuav npaaj ua, peb muaj cov, xyoo no peb npaaj muaj cov laus nyob rau peb pawg ntseeg nuav hab, yog ib qho kws peb kawm tau ntawm mej hab. Cov laus yog ib qho, yog ib yam zoo pab rau peb cov laus, yog tias peb coj lawv coj mus ua si, coj lawv coj mus thuaj mus rau tej lub pawg ntseeg zoo li no ces lawv kuj zoo siab kawg nkaus. Zoo li puag ta daim video peb pom ntawd lawv yuav tuaj mas lawv yeej zoo siab kawg nkaus na. Es qhov no yog zoo siab tuaj pom nej sawv daws, thiab tsis tas no peb kuj ua nej sawv daws tsaug vim muaj nej nyob rau qhov no tos txais peb thiab. Qhov no kuv hais ob peb lo lus pub mus rau peb cov nyob pem vaj pem tsev lawv tab tom saib peb qhov no seb nej ho hais lus txhawb zog rau cov laus nyob rau pem tuaj tsis tau hnub no. Peb twb tsis yog xaav tas mej zoo sab xwb, tab sis peb cov kws nyob hauv no peb zoo sab kawg kws mej tuaj saib peb hab. Kuv xaav has rau mej cov kws tsis tuaj, kuv xaav tas ntshe mej yuav tu sab heev kws mej tsis tau tuaj nrug mej cov phooj ywg kws tuaj saib peb li no. Nyob rau huv Colorado no muaj chaw zoo ua si ntau heev li, hab kws muaj ntau yaam kws mej yuav tau kawm ntxiv. Ces kuv tu sab tas mej ib co kws tsis tau tuaj, lwm zag yog muaj sij hawm li no no kuv xaav kom mej nrug cov phooj ywg moog li ntawd hab. Ua tsaug na. Xwb Paj Ntxawm, peb cov nyob pem Saint Paul Hmoob Alliance Church kuj tuaj coob kawg nkaus thiab. Koj xav li cas rau lub sij hawm peb tuaj rau ntawm pawg ntseeg ntawm no thiab tuaj xyuas hauv paus kaum Hmoob? Tseem tshuav ntau yam peb tseem yuav mus ntxiv thiab, tab sis mas ob qho peb pom tag los no, qhov no pab rau peb cov ntseeg cov laus zoo li cas? Peb cov laus lossis cov niam uas txiv mas lawv zoo siab kawg li, txawm yog tuaj tsheb tuaj npav ib hmos kaj ntug los lawv ib txhia mas yeej tsis tsaug zog, lawv zoo siab qhov tias lawv yuav tuaj mus txog lub teb chaws lawv tsis tau pom dua thiab lawv yuav tuaj mus pom lub hauv paus kaum Hmoob uas lawv twb them nyiaj rau lawm no mas yom, ces lawv kuj zoo siab kawg nkaus li. Tuaj txog hauv no los lawv kuj tuaj ntsib phooj ntsib ywg coob kawg li, lawv kuj zoo siab kawg li. Ib yam li hmo no los kuj muaj cov phooj ywg tuaj sib ntsib coob kawg li, lawv kuj zoo siab kawg. Peb kuj tuaj rau ntawm no peb muaj li cov senior adult mas muaj li 200 tawm leej, tab sis tuaj qhov no yeej muaj txog li ntawm 60 tawm leej xwb. Yog li no koj yuav hais li cas rau cov tuaj tsis tau zaum no es muaj lwm zaus no peb ho yuav mus lwm qhov no ho txhawb zog rau lawv li cas thiab? Lwm zaus no ces yog peb ho mus rau tej lub teb chaws uas tsis yog toj siab heev heev li os Colorado no ces peb yeej xav kom txhua tus mus xyuas lossis mus koom nrog peb no kom tau mas coob tshaj los yeej haj yam zoo li. Peb tuaj zaum no nyob rau ntawm Colorado no mas peb yeej tsis txwv li thiab, tiam sis mas ib qho peb txwv me ntsis no ces yog cov uas muaj mob muaj nkeeg, muaj ntshav siab ntshav qab zib uas niaj hnub noj tshuaj mob tes mob taw no ces peb tsis pub tuaj rau qhov nyob rau lub teb chaws Colorado ntawm no mas yog ib lub teb chaws toj siab heev ces cov neeg muaj mob muaj nkeeg tuaj tsis tau no ces peb kuj limit hais tias cov muaj mob muaj nkeeg ces tsis pub tuaj. Ces yog ntawd txawm li ntawd los muaj txog li 90 tawm leej sau npe diam, tiam sis txog thaum kawg no ces kuj ib co kuj txiav txim siab tias cia rho npe tawm ces tam sim no peb tshuav li 65 leej cov uas lawv sau npe thiab peb tuaj hnub no no. Ua tsaug no xwb Paj Ntxawm. Nyiaj Pam, Qhov no yog ib lub meej mom zoo uas koj xyoo no koj los coj rau peb pab senior adult no, mas qhov no yog ib qho program zoo heev pub rau peb cov laus hauv no tuaj. Peb muaj txog li 200 tawm tus, tab sis hnub no peb muaj txog li 60 tus tuaj xwb. Qhov no kuj yog ib qho txhawb zog rau cov laus uas lawv tuaj tsis tau hnub no. Kuv xav kom koj hais peb lo lus txhawb zog rau cov tuaj tsis tau nyob rau pem vaj pem tsev kom lawv ho zoo siab thiab lwm zaus peb ho muaj tej yam zoo li no los kom lawv ho npaj siab peb mus rau lwm qhov dua. Hais rau cov uas yog niam thiab txiv uas tuaj tsis tau nrog peb koom hnub no, vim rau qhov ntau tsav ntau yam los tab kaum nej, tej txhia kuj yog vim muaj mob muaj nkeeg tuaj tsis tau, tej txhia kuj yog vim rau qhov tias tsis muaj leej twg zov me tub me nyuam. Tu siab nej tsis tau tuaj nrog peb tiam sis mas cia siab tias lwm zaus nej tau nrog peb mus. Peb tseem npaj rau mus lub 8 hli mus rau Camp Zias lub 8 hli no, vas thib 17, 18, 19 no na. Peb mus Camp Zias, nej npaj nrog peb mus, txawm yog tsis tau zaum no los tsis sua lwm zaus. Es hais ib los txhawb rau nej, peb tuaj no peb kuj nco nej kawg thiab, xav tias yog tau mas xav kom txhua leej txhua tus tuaj tiam sis vim rau qhov muaj ntau yam los tab kaum ces nej tuaj tsis tau. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau nej. Ua tsaug ntau na. Ntawm no yog xib hwb Xeev Ntxawg, yog tus senior pastor nyob rau ntawm lub church no. Xeeb Ntxawg, kuv zoo siab tau rov qab tuaj ntsib koj dua, koj kuj yog peb ib tug xib hwb ua rau peb pawg ntseeg. Raws li pas tas koj pom cov video no ces twb yog koj twb yog ib tug tsim tsa pawg ntseeg nyob rau ntawm Saint Paul Hmoob Lais Church, tab sis hnub no koj ho los ua xib hwb rau pawg ntseeg no lawm. Hnub no muaj sij hawm zoo, muaj yog ib qho opportunity rau pawg ntseeg senior adult lawv kuj tau tuaj ua si thiab tuaj hauv no. Qhov no yog ib qho zoo kawg nkaus, nej kuj siv lub church no, kuj siv lub dag lub zog, siv cov tswv cuab, lub hauj lwm ntau yam ntau tsav tso tseg kuj tuaj koom ua ib qho fellowship hmo no. Yog li no kuv xav noog koj me ntsis hais tias peb tuaj coob npaum li no na puas ua ib qho hauj lwm hnyav rau nej thiab tsis tas ntawd kuv pom nyob rau sab nraud nej kuj ua tej hoob chaw da dej, muab rau cov hoob rau me nyuam yaus Sunday school coj los rau peb pw. Qhov no yog ib qho hauj lwm ntau kawg nkaus thiab peb kuj tuaj them over nej lub church nyob li hmo no peb kuj tuaj ua ib qho fellowship lawm. Kuv xav kom koj hais peb lo lus txhawb zog rau peb cov senior adult nyob rau pem vaj pem tsev lawv ho tuaj tsis tau hmo no, es ho txhawb zog rau lawv kom lawv muaj lwm zaus no los lawv ho tuaj mus koom dua. Zoo siab ntau uas nej tau tuaj xyuas peb ntawm no. Thaum lub sij hawm uas tau txais tias nej yuav tuaj li 90 tus leej, peb haj yam zoo siab heev na. Peb yeej npaj txaj npaj chaw, peb tsis muaj txaj chaw nyob hauv no kom npaj chaw kom txaus rau 90 tus leej hov ntawd ntag. Kom thaum uas tuaj txog no tias ib co rau tuaj tsis tau lawm, tshuav li 60 tus leej tuaj no los peb zoo siab heev. Tsis yog ib lub nra hnyav rau peb li, peb yeej txaus siab rau yam uas nej npaj tuaj siv no. Yog lub tuam tsev no tsis yog peb li, sawv daws li thiab yog Vajtswv li ces yog thaum twg muaj leej twg tuaj siv los peb yeej txaus siab hlo qhib rau tuaj siv li. Es qhov no ib qho koob hmoov uas Vajtswv coj nej txoj hau kev tuaj thiab peb tau txais no. Qhov nej tuaj coob coob no tsis yog ib lub nra hnyav rau peb, peb yeej zoo siab heev. Tsev no peb tseem tog txais hauv paus koom Hmoob cov tuaj rooj sab laj sawv cev 600 tawm leej thiab ntsig rau peb pawg ntseeg thiab ces peb twb muaj li 1000 leej. Peb ua mov zaub mov rau sawv daws noj li thiab no ces ib lub nra peb pom tias tsis hnyav rau peb lawm, peb twb ua tau ib qho ntau tshaj ntawd lawm ces thaum tuaj li no xwb ib qho ua rau peb zoo siab kawg nej tuaj tau coob rau lub sij hawm no. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau nej. Ntseeg tias lwm zaus cov nyob pem tsev nej tsis tau tuaj no los tuaj xyuas peb os. Toj roob hauv pes Colorado no zoo nkauj heev li na. Kuv ncig thoob teb chaws Amelikas no ces lub uas zoo nkauj, toj roob hauv pes zoo nkauj tshaj plaws ces nyob Colorado no xwb. No ces qhov no ib qho thov caw nej cov tsis tau tuaj los tuaj xyuas peb lwm zaus ntxiv thiab. Lwm zaus peb muaj sij hawm peb tuaj txog pem nej peb los xyuas nej thiab. Thov Vajtswv foom koob hmoov zoo rau nej. Ua tsaug na.